Comment expliquer les troubles survenus ce jeudi au Bas-Congo avec une cinquantaine de morts dans les affrontements entre les forces de l'ordre et les adeptes de Bundu dia Kongo ? Et quelles solutions pour rétablir la paix ? Sur les causes de ces troubles, les responsables de Bundu dia Kongo demandent au pouvoir en place de rétablir le calme au Bas-Congo. Bundu dia Kongo accuse le gouvernement d'avoir violé les droits des citoyens et d'être à la base des morts d'hommes. Pour son chef spirituel, les populations ont suivi le mot d'ordre de ville morte lancé par son organisation. L'objectif étant, selon lui, de protester contre la corruption des députés provinciaux aux élections des gouverneurs. Écoutez le député Ne Muanda Nsemi, leader de Bundu dia Kongo, il s'entretient avec Georges Kamujova. Ne Muanda Nsemi, est-ce que vous ne vous sentez pas responsable de ce qui arrive aujourd'hui au Bas-Congo ? Mais pas du tout. Si la Déclaration universelle des droits de l'homme n'existait pas, si le droit de marche et la liberté de pensée et d'opinion n'existaient pas, alors on pouvait raisonner de la façon dont vous raisonnez. Même la constitution de ce pays reconnaît la liberté de pensée et d'opinion, le droit de grève et de manifestation. Il fallait qu'on laisse les gens faire leur journée morte aujourd'hui. S'il y avait des dérapages, alors à ce moment-là, on a dit, voilà, c'est votre droit de faire une journée morte, mais voilà, il y a des dérapages. Or, il se fait que ce sont les gens au pouvoir qui sont responsables de ces dérapages. Il n'y avait pas de journée morte hier. Pourquoi ils sont allés attaquer ? Demandez les gens à Muanda, à Boma, partout. C'est l'armée qui attaque. Chaque fois que votre mouvement, le Bundu dia Kongo, organise une manifestation, ça aboutit toujours à des morts d'hommes. Mais alors, quand ça aboutit à des morts d'hommes, qui tue ? Ce n'est pas les gens de Bundu dia Kongo, c'est le régime en place qui tire. Bon, un régime qui tire sur ses propres citoyens, vous n'allez pas le condamner et vous allez tenter de condamner des civils sans armes. C'est vraiment le monde à l'envers, hein ? Non, mon frère, quand la population se soulève et qui demande de combattre la corruption, qu'est-ce qu'on peut encore lui reprocher ? Mais Ne Muanda Nsemi, est-ce qu'une bonne façon ne serait pas d'attendre que la justice donne des conclusions ? Nous avons écrit à la justice et nous attendons. Mais la journée morte a un contenu. Journée morte pour protester contre la corruption et les députés qui se sont laissés corrompre. Mais c'est ça. Il y a un document officiel qui a été publié, ça a circulé. Donc, on ne nous donne pas des intentions que nous n'avons pas. Vous formiez aussi des gens dans les camps. Est-ce que c'est pas prémédité ? C'est pas un groupe d'adeptes en formation, c'est le service d'ordre intérieur de Bundu dia Kongo, de surveillance kimbanguiste. Ils ont été formés en Israël. Mais ils sont là du moment qu'on ne provoque personne, ils ne font absolument rien. Le Vatican, il y a un service d'ordre intérieur qui surveille le pape. Hein ? Ils sont formés par l'armée italienne. Pourquoi ? Mais c'est l'autodéfense. Mais nous, on n'a provoqué personne. Qu'on n'aille pas mettre l'accent sur des choses, c'est depuis l'époque de Mobutu que nous existons, et on n'a jamais commis des choses comme ça. Et dites, le président Kabila, il est protégé, oui ou non ? Des hommes d'affaires, des musiciens. Vous trouvez cela normal ? Et moi, une grande personnalité morale de ce pays, quand je me sens menacé, vous trouvez que c'est pas normal que je puisse avoir des gens pour faire ma protection ? Pourquoi, quand c'est chez nous, c'est anormal, et quand c'est Ruberwa, Kabila, Jean-Pierre Bemba et les autres, vous trouvez ça normal ? Ne Muanda Nsemi, est-ce que vous condamnez la violence survenue au cours des derniers affrontements ? Mais je condamne la violence absolument. Mais qui est allé provoquer qui ? C'est ça le problème. Mais non, ils devraient laisser les gens faire leur journée morte. À Matadi, on a fait circuler des microphones pour dire : journée morte, restez chez vous à la maison, ne pillez pas, ne touchez pas aux biens d'autrui. Le mot d'ordre de la population l'a suivi, sauf là où on a envoyé des gens pour aller massacrer. Que demandez-vous aux autorités maintenant ? Quand la population organise une journée contre la corruption, on tue. Je demande à la MONUC, à la communauté internationale, hein, et toutes ces armées qui soutiennent le régime en place, de respecter la Déclaration universelle des droits de l'homme en réhabilitant le peuple dans ses droits. Alors, quelles mesures concrètes voudriez-vous que le ministre de l'Intérieur, par exemple, prenne pour mettre fin à ces affrontements ? Le ministre de l'Intérieur m'a envoyé un délégué. Et nous nous sommes entendus ceci, que puisque c'est eux qui ont envoyé leurs armées pour aller massacrer la population, mais qu'ils retirent leurs armées, aussitôt fait, moi je vais parler à la population pour calmer la population. Alors, s'il vous était demandé de dire un mot à vos adeptes, que direz-vous maintenant ? Mais qu'est-ce que vous voulez que moi je dise lorsque le ministère de l'Intérieur continue à envoyer des troupes à gauche, à droite pour aller tuer les gens ? On m'apprend de Muanda que des troupes sont encore venues de l'Angola pour venir massacrer les gens à Muanda. Vous nous demandez, nous, de calmer pendant que c'est l'armée qui est en train de nous attaquer. Écoutez, ne singularisez pas le problème, monsieur. Vous voulez mettre ça sur le dos de Bundu dia Kongo. Mais c'est toute la population de Bas-Congo qui est mécontente. Mais on tente de nous diviser pour s'attaquer à quelqu'un, simplement. Mais nous, nous avons dit, nous allons user de notre droit, mais ne toucher à personne, ne piller pas les magasins d'autrui. Ça a été suivi. Mais les autres tuent. Alors quel mot d'ordre moi je vais donner ? Moi, j'ai invité les gens à la non-violence, et ce sont les autres qui amènent des armes pour tuer des gens. C'est ça la vérité. Ne Muanda Nsemi, merci. Ok. L'Empire était un grand ensemble, mais qui était organisé uniquement pour l'intérêt des Romains. À la fin de compte, ce pays a éclaté en plusieurs États indépendants. L'ex-URSS, un grand ensemble qui a fini par éclater à cause des injustices entre la Russie blanche, l'Est et la Bosnie est partie, la Croatie est partie, le Monténégro est parti à Yougoslavie. Au moins, c'est... Quand vous allez commencer par vous dire, l'homme sage agit de la façon suivante. Que vous soyez Mungala, que vous soyez Muluba, que vous soyez Muswahili, regardez votre peau et regardez ma peau. Vous savez, le monde, c'est la honte de la race noire. Et tous les pays africains avaient mis leur espoir au Congo. Nous avons en Afrique des pays désertiques. Il suffit d'une volonté politique ferme. Il suffit d'une bonne gestion. Nous entrons au paradis. Bakongo, Bangala, Baluba, Baswahili, nous entrons au paradis. Parce que tout est là. Il ne manque que l'homme proverbial. Il ne manque qu'un grand esprit, une âme d'élite. Car tout pays qui s'est développé s'est développé à base d'une volonté politique ferme, une volonté politique menée par un chef responsable qui aime son peuple, qui aime son pays. Dans ma délégation, Monsieur Augustin, venez ici. Dans ma délégation, voyez Monsieur Augustin, celui-ci, c'est pas un Mukongo. C'est un Mungala de la région de l'Équateur, à Bumba. Il est conseiller spécial de Nlongi a Kongo en certaines matières. C'est un Mungala. Impayé. Jean-Pierre Bemba a de l'argent, beaucoup d'argent. Son frère Mungala ne va pas faire sa propagande. Il préfère me suivre. Parce que j'ai vécu avec lui. Il a appris beaucoup de choses auprès de moi. Et il s'est rendu sur qui le peuple congolais doit pouvoir compter. Mes chers frères, on vous a souvent dit que Ne Muanda Nsemi est contre les non-originaires. Non. Est-ce que vous connaissez qui je suis dans la hiérarchie des êtres spirituels de Kongo Ntotela ? Si vous le savez, vous n'allez pas vous permettre de penser que je suis capable de commettre des injustices envers des frères de race. Gouverneur de la banque, c'est un Mukongo. Dans le Kongo dieto, j'ai déjà critiqué Mbenza Tubi, Kiakwama, Thomas Nkanza. Mais lisez. Quand je critique un Mukongo, vous ne dites pas que Ne Muanda Nsemi n'aime pas les Bakongo. Vous me dites, il n'aime pas les non-originaires. Mais pourquoi vous ne me dites pas que je n'aime pas les Bakongo quand j'ai critiqué Mbuta Ndele, quand j'ai critiqué Maître Kinkela ? Est-ce que vous comprenez ? Je suis un esprit de justice. En moi gît l'esprit de Kimbangu et de Kasa-Vubu. Prenez ça très au sérieux. Ceci, le prophète Kimbangu n'avait pas terminé sa mission. La part qu'il n'avait pas accomplie, On a pris cet esprit, on l'a enfoncé dans mon corps. Esprit religieux. Et ils ont dit, Kasa-Vubu, politicien, n'avait pas terminé sa mission. On a pris une part de l'esprit politique de Kasa-Vubu, on l'a enfoncé dans mon corps. J'ai juré de ne travailler que pour la vérité et rien que pour la vérité. Car le Maître Jésus a dit ceci : vous connaîtrez la vérité et la vérité va vous affranchir. Vous êtes des êtres déroutés. C'est pourquoi ce pays ne marche pas. On vous a enfoncé dans la tête que l'argent pour développer ce pays doit provenir de l'extérieur. Et quand vous partez mendier de l'argent à l'extérieur, on vous impose des conditions impossibles. Finalement, vous avez tout endetté, le pays est totalement endetté et le pays ne se développe pas. Je vous dis que l'argent pour développer ce pays, le grand seigneur Akongo avait mis ça dans le sous-sol de ce pays. Il y a du diamant, il y a de l'or, du coltan, du cuivre. Doutez pas de ce que je vous dis. Ma formation académique, je suis physicien, mathématicien, chimiste, donc je sais de quoi je vous parle. Je sais de quoi je vous parle. Voilà, mes chers frères, monsieur l'administrateur, je vous remercie de m'avoir accueilli ici à votre cité. Dites à tous les non-originaires que quand vous arrivez en Allemagne, le mot d'ordre, intégration. Parce que on ne peut pas à la fois vouloir vivre en France et en même temps être contre les Français, contre leur langue et contre leur bien-être. Ça, en Allemagne, on va vous chasser, on va vous chasser, on va vous chasser. Il faut engager les Bakongo, il faut engager tout le monde. Mais quand on fout les Bakongo à la porte, alors la première question qui nous vient à la tête, c'est la suivante. Nous, les Bakongo, nous ne sommes pas des citoyens de ce pays. Si nous ne sommes pas des citoyens de ce pays, qu'on nous le dise et nous allons proclamer l'État indépendant du Kongo central. Et nous en avons les moyens, les moyens inconnus des hommes pour le faire. Et avec justice. Vous mettez les Bakongo à la porte des entreprises pour engager vos frères. Les Bakongo n'ont pas le droit de travailler, ils n'ont pas besoin de travail, ils n'ont pas besoin d'argent, ils ne sont pas des citoyens de ce pays. C'est l'esprit de justice qui cimente la solidarité nationale, mais l'esprit d'injustice a fait éclater l'Union soviétique, beaucoup d'injustices, la Russie a éclaté en plusieurs États indépendants. Beaucoup d'injustices en Yougoslavie, la Yougoslavie, la Bosnie est partie de la Yougoslavie, une province, elle est devenue indépendante. La Croatie est partie, le Monténégro. Des Baluba, des Baswahili se tiennent la main, se complètent pour juguler la crise, pour développer notre pays. Nous passons notre temps à commettre des injustices. Mais vous m'entendez ? Dans le monde spirituel, dans l'entité, le Seigneur Akongo a déclaré ceci. Je m'appelle le Seigneur Akongo. Le ciel et la terre m'appartiennent. Le peuple Kongo est ce peuple porte mon nom. Le Kongo est l'essentiel de notre pays. Réhabiliter les Bakongo, collaborer avec le mondial et les États béniront et béniront votre pays. Pendant 36 années, au lieu de chercher les voies et moyens pour développer ce pays dans la justice, c'est tout son temps et tout rien pour traquer le Congo. Aujourd'hui, le Congo, c'est le final. Le pays ne marche pas. Mes chers frères, les êtres de l'espace qui sont contre les injustices, le Maître Jésus qui est contre l'injustice, ne vous soutient pas. Ils n'ont pas intérêt à commettre des injustices. Doivent tenter de s'intégrer au sein de la communauté Kongo en considérant les Bakongo comme leurs frères. Si le Muluba a besoin du travail, si le Muswahili a besoin du travail, eh bien, naturellement, le Mukongo travaille. Et la sagesse Kongo, on dit, lorsque vous êtes polygame, Quand vous achetez un wax à votre première femme, achetez aussi le même wax à la deuxième femme. Avec cet esprit de justice, il y aura l'amour entre les deux. Mais si vous privilégiez l'une, l'autre sera malheureuse. Comment elle va s'instituer ? Il doit exister entre vos deux épouses, vous abîmez. Message que je vous apporte. Un message de justice. Donc, mettons fin à l'injustice pour écrire l'histoire profonde de Bangala. Parce qu'il ne faut pas perdre notre histoire, notre culture. Quand vous mettrez fin aux injustices, l'histoire de, parce que cette histoire ne se trouve que dans les archives de la nature. Mais mettez fin aux injustices. C'est depuis 8 heures du matin que j'ai quitté Kinshasa. Il y a beaucoup de morts qui sont tout. Je vais passer la nuit ici à Kimpese. Et demain, demain, je prendrai la route pour aller à Luozi. À nos frères non originaires qui ne m'ont pas entendu parler dans le premier speech, je voudrais dire ceci. Mes chers frères, l'homme, mais le bien le plus précieux, c'est perdre sa terre, c'est un grand risque pour toute communauté. Pas de terre au pays. Si la République démocratique du Congo est notre pays, c'est parce que la terre de la République du Congo nous appartient. Mais si nous vendons en désordre la terre de notre pays aux étrangers, soyez assurés que plus tard, nous deviendrons des étrangers dans notre propre pays. La terre, c'est le bien le plus précieux d'un peuple. Parce que la nourriture que nous mangeons provient de la terre. L'eau que nous buvons provient de la terre. Le diamant, l'or, le coltan, tous les minerais proviennent de la terre. Les poissons proviennent des rivières qui sont dans la terre. Nos maisons sont construites avec des briques. Tout dans la terre. C'est le bien le plus précieux d'un peuple. Et perdre sa terre, c'est se lancer sur une piste dangereuse. C'est pourquoi à l'époque du royaume du Kongo, un royaume ne peut pas être vendu à quelqu'un qui n'a pas la nationalité. Si nous disons qu'en Afrique du Sud, ils ont une loi où on dit qu'on ne peut pas vendre la terre, il doit passer par la nationalité congolaise. Quand il aura obtenu cette nationalité, alors à ce moment-là, il aura droit de s'acheter un petit lopin de terre pour ses biens personnels. Mes chers frères, nous sommes pour la coopération internationale. À commettre l'irréparable, ce sera vraiment malheureux. Lusansu lwa Kongo dia Ntotela, va kionso fulu kikena mwana Nkongo, tekila mu baka mpova, yandi bindi baneteka kukizayikisa. E kukizayikisa, i songa nkumbu andi, nkumbu a luvila lwa ngudi andi, ye luvila lwa se andi, ye vana yenge. Nkumbu ame Ne Muanda Nsemi, ngudi ame vwilu mu luvila lwa Kinkumba, Nkumba Mpalanga, bambuta ye bayaya, yenge kieno. Yenge! Yenge diaka. Yenge! Luzimpangi zame. Kedika. Tata Nzambi a Mpungu, makanda ye zindinga ambisa. Kanda ntu ye ntoto miandi, ye ndinga andi, ye kinkulu kiandi. Ntoto i kimvwama kia ntete kia kanda dia bantu. Mabaya bakele pasulanga ku, mabaya mo mu ntoto mamenanga. Diamant ilenda tekwa ye buta mbongo zazingi na zingi, mu ntoto dibukanga. Wola, diamant, bisenga bionsono bia ntalu bibutanga kimvwama, mu ntoto bitukanga. Se vidisa ntoto mia bakulu beto, i vonza dia nene beni, dina lwakila kanda dia bantu. Buna Tata Nzambi makanda ye zindinga kavambisa. Beto ni twavewa nsi ya Kongo dia Ntotela. Kila ngiza mundele, nsi ya mbote be. Bantu bafuna. Mona vo mvu wa mvimba muntu fwidi. Bantu ka bakele fwanga bonso bwabu ko. Bantu ka bakele belanga bonso bwabu ko. Nsi yakala ya mbote. Ye mindele mia ntete mia lwaka mu nsi yayi bau vo, mu nsi ya Kongo dia Ntotela, mivi ka miakala ko, zinsuza ka zakala ko, mimvondi ka miakala ko. Ku 15e siècle, bayantika kanga bandombe kubanata ku Amérique, bayantika yoka mababa, bayantika tana mama, Bakongo bayantika nionga, bayantika di, bayantika sambila. Ye mu mazulu Tata Nzambi a Mpungu bu kawa bidilu bieno, Tata Nzambi kalendi kunga ko, ni kayantika filisa zintoto mu kwiza kulusikimisa, mu kwiza kulusonga nzila ya biza, ye kulunata mu baka kimpwanza. Ni bonso bobo mu 1706, yayi Vita Kimpa wayiza, babongele bayokele tiya. 1910, ngunza ya nkaka yatelama buta, babongele bakengi. Mu 1914, mbianda ngunga telamene, sedi kisalu sikimisi bantu bakengi. 1921, Mbuta Kimbangu wizidi, Mbuta Filipo Mbumba wizidi. E mu 1950, Nzeza Landu fondele apo. E yanti vutula lusansu lwa Bakongo, Bakongo, mu sisaya, batwadisa Abako yoyo, basikimisa kanda dieto, ye mu diambu dia maniongo meno. Mu diambu dia kikodi kiafuta Mbuta Kimbangu, bu diamoneka vo mundele weti kulusakana wena minkele, mu mazulu ni bazenga dio, mu kulufidisa simbi bia mvita bia vaika ku Kinshasa, bia palangasa mundele, ye kimpwanza ni kiayiza. Mimvu 46 mia kimpwanza. Mais kimpwanza ki twalomba, ka kiatutomese ko. Bila beni tomba mu zaya bwe ko, si ye bantu kitoko. Bantu tutoma ko, fweti tomba mu zaya tuka nsamu wowo. Mais bwabu ngieti kamba vo, bakulu beto bau vo baleke ba bwa kitumbu kwa bambuta. E bambuta ni banani mu dia nsi, bambuta i mfumu za luyalu. Luyalu ku Kinshasa, ka lwatomese nkangu ko. Kadi yandi nzenza utwa kuma, ba Flamands batwa kuma tukangila, bavana na kwanza ki balombele, si twakatula Kasa-Vubu, si twakatula Lumumba, si twavonda Nzeza Landu ye Nkanza, bakala ye mbweno ya biza mu nsamu wa kimpwanza, bu tuna vonda bo babonsono, si twabonga bifwafwala bia bantu, tuna kubavana minkele ye kimfumu, bavanga zi coup d'État, mu ntangu yo nsi si yafwasakana, bantu si bavutukisa mu mpasi, ye beto si twavutula kinkole kia mpa ku nsi yoyo. Buna, mfumu za biza bakatula. Ni bavingila bifwafwala, bau batanga kimvwama kia nsi yayi, ni kuna kio swesanga ku nsi za Mputu. I bau bakulukwamisanga, kulufidisanga masoda, mu kulutokanisa. Kadi masoda mavwilu luyalu. Se i yandi fweti futa bantu bandi, kansi kakwamisa nkangu ko. Mfumu za mbi zatwadisi nkangu. E unu kiaki bau vo, nsololo zeti kwiza, kidi vo lwasola keti nani fweni, mu kulutwadisa mu mvu 5 mieti landa. Mais nsamu mosi ngina kuluzayisa luzimpangi zame. Bakala dimosi, longa lwana ni muveni ko, ka meni hampa kata madia, mankaka nkutu meni sampa mama meni sotuka minkuti, i mama kwa ngeti kusuna. Kiongono buna mwana kadidi kwandi kima kimosi ko, mafuta kwandi bankusidi mu bikoba. Luzimpangi zame, mpasi zeno ka unu ko zitukidi. Mimvu 46 bameni kulukwamisa. Ka lwakele monanga bantu ko bakele kulunatinanga mungwa. Ka bakele kulunatinanga bimbundi ko. Ka bakele kulunatinanga zimbongo ko. Unu kiaki, mbongo bayantikidi nata, zitriko bayantikidi nata, bio bia bionsono i mafuta bazolele kulukusa mu bikoba. Se lukeba kweno, lukeba kweno. Kiula kia mpa kizolele kota mu nkalu, ye kina kulukwamisa mbazi. Na kiula, bu katombanga mu kota mu nkalu, fweti kala wa lemvo kabeni, weka na deke-deke, weti kukifiolumuna mu nlemba miawonsono, ye bu kakotele mu nkalu, meni vonganana, ye buna ningisa nkalu na kiula vaika mono, maza mami tula mami andi krrr, krrr, ka ngina vaika ko. Waningisa, waningisa, na kiula ngongo andi. Bobo beti kulunatina zitriko, beti kulunatina zimbongo zi bakelele ma kuluvananga, beti kulunatina loso ye minsambu, mafuta bazolele kulukusa mu bikoba, na kiula zolele kota mu nkalu. Kadi bu lumeni kubavota, ka bana kwiza kwa diaka e mungwa wowo ko. Ka bana kwiza diaka ko. Se lukeba kweno, mimvu 5 mina landa ka mini kala mia nkwamusu kwa beto. Bwabubu, zeyi bu tulobanga zimbisi. Eti kulunatina unu kiaki, ndiku yena, mais mu kati ndobo yena muna. Mpasi zazingi beni imonanga mu kulutanina. Mulweki ku Kinshasa, mu kinzungila kia nzo ame, e kuna ANR, e kuna basoda tuka mu tandu kia Mobutu, mu 3 heures du matin, zi Pajero zi tukuza basoda, mu kwiza vonda nlongi, ça fait 20 ans bana kwiza, ba vidéo ko balemba ne bavutukisi, mbazi mu fuku bizi, nzo ame yazungwa kwa bantu ba ANR, bantu basoda, bu bana sakisa kinwa, basidi zi affiches, maka batolokele malu, mena te wunu kiaki, twena kweto. Lusiama na ngwi. Kadi beto. Beto. Nsilulu zena yeto. Dia kiadi kaka vo, mbikudi ntumwa kena nzitusu mu nsi andi ko. Beto bavo wafwa, watondwa. Muntu bu kena moyo ngudi aku nkazi, kakuti zaya mfuta. Bakongo bena mu misioni, mono ntelamene ku Kinshasa mu dia mvutu. Bampelo, ntelamene, ba kimbanguiste, babonsono, ka kitani nanga kwa Bundu dia Kongo ko. Mais beno kala kele kumbakusanga ko. Ni lwabanzila vo mono kimpumbulu, mais mono kuswa ya kuswa kwa bakulu. Vo kabwa kolo teka mona mwana Nkongo, ubaminanga luyalu, mimvu 20, beti lembana mu kumvonda. Mono kuya kuswa. Mu diambu dia kulukatula mu kinkole. Kansi ka lumvisanga ko. I diodio kinkole kieno ke tatamana te wunu kiaki. I mosi keti kululomba, lunsila vuvu. Luntonta eti. Lwasanisina Mobutu ye MPR, ka lwabeki kima ko. Kiaki luzolele sanisina, bwabu nkembi vo, luntonta, lunkotisa mu ntima mieno, lunsila vuvu, lutuma mananga ma ngina kulutumanga, vo luvengi dio, lulekele dio minu. Tala bu ngeti kamba, si mu nza kibeni samu mia kanda dia Kongo, si mia kutuka, ye kiese kieno si kialungana, kadi beto nsilulu zena yeto, vo kanda dia Kongo difweti vutulwa va kiandu kia nzitusu, ye kituka mwinda una kie Afrika dia Kati, ye bandombe babonsono. I beto tufweti twadisa nsi yayi. Kansi lwakitikidi kweno, bantu balandanga, bonso nso muntu. Nsololo zeti kwiza. Nsololo. Kalendi kadila bonso bobo ko. Kadi vwa za Bakongo si zamana mwangana, ye ka umosi ko mu bawu una vaika. Ni twakutakana ku Kinshasa, ba père Matomba ku Kinshasa, mu dikila bisi ntandu, kidi vo balunda fulu. E ni dia zengolo vo, Wivine Landu, mwana wa Nzeza Landu wafunda Abako, yandi kavana candidature ku présidence de la République. Bakongo babonso bayonzika vwa zawu ye vana zo kwa yandi. Bu twabaka kimpwanza, mbuta Kasa-Vubu musi Bas-Fleuve teka yala, ni dia zengwa vo, e mbuta Mwanda Vital, gouverneur wakala mpe musi Bas-Fleuve. Ni dia zengwa vo mu tour ina landa, musi Cataractes fweti baka, e musi Cataractes twasolele pour être gouverneur du Kongo Central, i Ne Muanda Nsemi Yandu. E balwaka mu zinsolo za présidence de la République, candidats zisambanu ziseki, vwa zazonsono si zamwangana, ka tuna baka ndandu ko, buna diamonekene vo, bunena vo, bisi Bas-Fleuve bateka twadisa, musi Cataractes bwabuna baka province, bika présidence yenda ku Lukaya, mais ku Lukaya ni babenzi vo, mama Wivine Landu kavotwa, mwana wa Nzeza Landu, kadi yani, entre autres, batomene zayasana ye Dos Santos, mono nkitukidi nkaku kwaku ku Bakongo, ka kuna kala diaka ANR ko ina kulusakanana, ka kuna kala diaka soda ko ina kulusakanana, mono ntelamane nkaku, yandi ku Kinshasa. Inkeleka bafweti sala mu kulukwamisa, vo balenda yandi kalomba mu kulusosela minsamu, mama Wivine Landu mu relations zandi zozo si zasala, i si lwamona vo e kuna si kwatuka bantu bana kwiza mu kwiza voteno mama Wivine Landu, mfinda imosi ka mulendi tongana na nkosi zole ko. Ndombolo i bobo zenina. Bwabu nkembi vo lunsila vuvu, luntonta, mu kundanda, bonso bu lwandila Tshisekedi, ya titi kaka, mais mu nsi ya nkatu kalusisa. AFDL, ulusisidi mu nsi ya nkatu, bawu diaka mu nsi ya nkatu, mono diaka ilulombele, lwantonta, mvaneno mimvu 5, ya lutwadisa, e si lwamona keti, mpasi zazi zatatamana evo kani, kadi mono ndefi yadia. Vo izolanga kwami kota mu luyalu, mais vice-présidence ya yelo na mono bakuti yo vana. Mais condition bawu vo zolele tambula poste yoyo, yambula nsamu yaku miakalanga syndicaliste ya Bakongo mu kubatandanga. Yambula, yo yaka kulia, tika bango. Yaka kulia, ya kuzwa ya yo. Mono yakamba vo, ngina wakubama mu kota mu luyalu, vo ku luyalu lolo bu nkotele, i mu tanina mpangi zame. Kansi vo yateka mpangi zame nima yabaka zimbongo, saleno ye luyalu lweno. Donc, luzi mpangi kulu wosi ngeti kwenda, lusiama na ngwi, luntonta eti mu mimvu 5, e si lwamona vo mvwalangani yayonso ina kwaku ku, si yamanisa. Kadi ANR zozo ka beno kola babaka mu bisalu, mfumu zawu za babaka mu bisalu, i bawu bafweti kubafuta, hein? Masoda mpe, i bawu bafweti kubafuta, yandi, bawu basoda. Ngina manisa kulu wozi mu mvutukulu, Si twalutila diaka vava, vo biuvu bina yeno, si lwata biuvu biobio. Lusala mu yenge. Amen. Ku Luozi, keti kwenda. Amen. Keti kwenda. Eni tubanzidi dio mu sala telama. I sala kuluvana yenge. Lusansu lwa Kongo dia Ntotela. Va kionso kionso fulu kikena mwana Nkongo, tekila mu baka mpova, yandi bindamane teka kukizayikisa. Kukizayikisa, i songa nkumbu andi, songa nkumbu a luvila lwa ngudi andi, ye luvila lwa se andi, ye vana yenge. Yenge diaka. Yenge kieno. Tata Nzambi a Mpungu wavambisa makanda ye zindimba. Kanda, kanda dia bantu ye ntoto miandi, ye lusansu lwandi, ye kinkulu kiandi, ye ndinga andi. Tata Nzambi a Mpungu, ntoto kavana kwa kanda, kanda dia bantu. Ntoto i kimvwama kia ntete kia kanda dia bantu. Vidisa ntoto mia bakulu baku, i vonza dilutidi bunene dia lwakila kanda dia bantu. A kimosi, luwawanu lolo, i lwawu lwabika vo Abako. I Abako ya ntama. Ka bifwafwala ba Abako ko si basedi bwabu, zakitukidi se mbwa za ntantu, zeti vambisa kanda dia Kongo. Mbuta Nzita Landu wavanga Abako, yatwarisa mbuta Kasa-Vubu, musi Bas-Fleuve, mbuta Nkanza, musi Cataractes, e mbuta Mfumu, zayantika kulukwamisa, zayiba kimvwama kiokio, kiokio, sweka ku Mputu, i mu bila kiokio, ka lwatomene ko. Luzimpangi zame, mu mavata meto, mfumu dikanda bu ke kalukufi mu fwa, baleke bandi katalanga. Mu zaya na, bakele kunatinanga zimbongo, ka lwakele monanga bantu ko, bakele kwiza kululosilanga bimbongo mbongo, bwabu bayantikidi kwiza. Mo mamonsono, mafuta bazolele kulukusa mu bikoba, kidi vo lwavunuka, lwabavota, e bu lwamana kubavota, balutekele nima, ye yantika kulukwamisa kaka diaka. Mafuta bazolele kulukusa mu bikoba. Ka luvunuka ni ko. Tulobanga zimbisi, bongele mwadi tulidi ku mbazi ndobo mu kati, una losa ndobo mu maza, na mbisi weti banza vo ni yandi za. Ni lwabasanisina mu ngolo zazonsono, bawu mpe ka balutomese ko. Wau mu keti kamba vo, luntonta, lundanda mono, mimvu 5 lumvana mio, yatwadisa Kongo dia Kati, ye si lwamona nsobolo yina kwiza, si lwakala kiese, si lwatoma, ka lubeki mfumu yikondolo wonga, yina sadila kimvwama kia province yeto, mu kulutomisa, kansi mu kuluvananga kwa bawu ku Kinshasa ko, kivu babalunda va kiandu kia kimfumu. Luntonta, mfumu zazingi lwalendi, ka lwabeki kima ko, bwabu wa beno kibeni wizidi, zolele kulutanina, zolele kulunwanina, zolele kulutomisa, mimvu 5 ilulombele, ntonta, yatwadisa province yayi, e si lwatala keti mpasi zeno zina manisa, evo ka zina manisa ko. Donc bantu bole, basolola ku Kinshasa, basalamana. Yoyo ni nzengolo ya nzole, Bakongo basambanu baveni candidature à la présidence de la République. Yandi ni mwana wa Simisa Nzeza Landu, élection présidentielle, yandi luna vota. Una lwaka mu tandu kia vota zi gouverneur, i Ne Muanda Nsemi luna vota. Zozo i nsangu zi lunatini, ku Luozi te tukwenda, te tukwenda ku Luozi, tia kulumuka diaka, e sala moka zimbuta, e kwenda. Mu ntangu yoyo lenda kubatwika bindombolo ndombolo bieno, e vana bia kwa bawu, si twatala, e bwabu te tukwenda ku Luozi, lusala kweno mu yenge. ngieti kwenda. E mu nzila nzila ngieti telama, mu sala vana yenge kwa zimpangi, ye sala kubasiamisa, ye kubasikimisa. Me tekila ngina vova mena yame, fu kena yeto mu lusansu lwa Kongo dia Ntotila, va kionso kionso va, yandi bindamane teka kukizayikisa. Ye kukizayikisa, i songa nkumbu andi, songa nkumbu a luvila lwa ngudi andi lwa se andi, ye vana yenge. Nkumbu ame Ne Muanda Nsemi, ngudi ame vwilu mu luvila lwa Kinkumba, tata vwilu mu luvila lwa Kimpalanga. Yenge kieno. Yenge diaka. Tata Nzambi a Mpungu kavana kwa kanda, kanda dia bantu. Ntoto wa kanda dia bantu i kimvwama kisundidi bunene mu nza yayi. Se vidisa ntoto mia bakulu baku, i vonza dia nene beni, dina dia lwakila kwa kanda dia bantu. Kadi madezo ma tudianga, tukanga. Zinzo zi tutunganga, vo nianga, vo biliki, vo zielo, vo matadi, mu ntoto bitukanga. Mu ntoto muna diamant ilenda bakwa, tekwa, ibaka mbongo zazingi. Mu ntoto muna wola, mu ntoto muna pétrole, mu ntoto muna biabio, ye biabio. Tufweti tomisa zingu kia bantu ba va ntoto. Ntoto, bantu bu beti nionga, beti dila, yandi tata Félix Ntumwa, kwa yandi katulanga mpeve, ifweti kwiza mu sikimisa bana beti dila, mu kubatanina, mu kubanwanina, kate bana baka kimvwanza, kimvwanza, kimvwanza. Maniongo malwaka mu mazulu, ntumwa zayantika kwiza. 1706, yaya Vita Kimpa watelama, mbikudi wa nkento, wasala salu kia mfunu, e Mputulukezo ni kamvondisa. 1910, Mbuta Buta watelama. Wasala salu kiandi, e Lukezo ni kankangisa. 1914, Mbianda Ngunga wayiza, waningisa Kongo Angola. Kidi vo kadingimisa bitembo bia bionsono bikulukwamisanga, bikulutokanisanga, ye kayantika politique ya tungisa makompani mu zunga kieto, kidi vo ntwenia zeto, baleke beto babaka bisalu. Nzengolo ya nzole, Bakongo basambanu bavene nkumbu za mu zi élections présidentielles. Mais ka diena dia biza nkutu ko. Vo bantu basambanu, voix zazonso za Bakongo zina kabana, bamweni vo, mu bau babonsono, mbote mu sola muntu umosi, ye lomba kwa Bakongo babonsono bamuvota, kidi vo yandi kazanguka, kidi vo yandi bu kana kala ku gouvernement central, Ne Muanda Nsemi ongele province, bau bole si basalasana, mu manisa injustice zazonsono, ye toma mu tana kanda dia Kongo ye mvwilu zau. Lekila dio minu, nsi ka babakala kaka ko, bayalanga yo. Tandu kia Kongo dia Ntotila, Ntotila Vita Nkanga bu kafwa, ka bakala ko bavana mvwala bakulu, mwana nkento, mama Vita Kimpa, bavana mvwala, watwadisa kanda dia Kongo, wayala kanda dia Kongo, ye songa dio nzila ya biza. Bu twatuka ku Zimbabwe mu tunga Kongo dia Ntotila, bu twalwaka mu nsi ya nkatu ya Kalahari, nkento wakala mfumu eto, ka bakala ko, yaya Mbangala kwa Mabene Vwa, mwana nkento. Una mu lusansu lwa Kongo dia Ntotila, bakento yala kwau bayalanga, bu bena ye mbakusulu, bu bena ye kibakala, bu bena ye mpisulu ya biza. Ni twazengele dio vo, nkento ye bakala tuna sola ku Bakongo, bakala i Ne Muanda Nsemi, kabonga Kongo dia Kati, kidi vo kadingimisa babonsono bakulutokanisanga, bakulufutisanga zi amende za luvunu, ni batombanga muna kulubaka mu bisalu. Ni basolele mama Wivine Landu, mwana wa mbuta Nzenza Landu, wafunda Abako mu 1950, kidi vo yandi twamuvoteno beto babonsono mu niveau ya présidence. Zozo i nzengolo zabakamene, ka luvunwani ko. Kadi beno ka lwavika ku mbakusa ko. Ntangu ya nda lwabinda mpaka, lwafwanakana kweno, bonso ngulu yena ye nsatu a nwa maza, ilembolo zaya kwena maza kadi mwini wena ngolo. Ye ndiona zeyi kwena maza ye nzila, Kakengi ngulu mu nsi, enda kwa we, we, ngongo andi. Me, mangulu, me lemina diena yaku. Fulu kena maza mono kianze, ndolo wanwa maza. We, we, ngongo andi. Benda, benda balwaka lukufi, na ngulu bu kamona maza. Ni katumbu lundumuka mu kingolo, nate yandi kutu wakala kundata bwidi va ntoto, e mangulu wakala wa ntete mu lwaka ku maza. Mpulusu ya lunatina. Kadi tumwa ya tumwa dio kwa bakulu. Diambu dia nene ngina vanga mu nsi yayi. Me ka lwavika kumbakusa ko. Ni lwabinda mpaka. Ni lwasanisina Bakongo bazakamanga bantadisa bisi ntandu. Balemba kulutananga mwana mpeve yawu ya wonga. Eto, itananga Bakongo fukule mwini, nkumbu andi Ne Muanda Nsemi. Bwabu luyantikidi kumbakusa. Bwabu luyantikidi kumbakusa. Ka lwabaka kima kimosi ko. Lwasanisina mpe ya Tshitshi, nate unu kiaki ka lubeki kima kimosi ko. AFDL bu kayiza, ni lwabasanisina ka kima kimosi ko. Bwabu ngieti kululomba lwansila vuvu. Bu luna kunsila vuvu, mvu 5 ngieti kulukamba, mvwalangani ya yonsono si yamanisa. Mvwalangani ya yonsono si yamanisa, ntomoso si yiza mu zunga kieto kiakiki, i si lwalekila luminu vo, kala ye ntoto wa kimvwama, ye kala ye kimpwanza, i nkayulu wa ntalu beni, nkayulu wa ntalu beni. Si lwakala kiese mu zingila mu nsi eto yayi, kadi nsi eto ivwidi kimvwama, kima kitukondolo, mfumu ya Bakongo, izolanga kanda dia Kongo, kondolo mpeve ya wonga, ezolele tomisa kanda diandi. I momo makele yami kuluzayisa, luntonteti. Mfumu zazingi lwameni sanisina ye landa, ka lwabeki kima ko. Me kena fioti mu kundanda, kana mimvu 2 kwandi. Tumanisi kweto, e tweti kulusisa, saleno kweno mu yenge, mu yenge, mu yenge. Tusala mu yenge. Si yasala conférence de presse, si yamoka ye mpangi zazonsono, de toutes les provinces, e ntambu yoyo si yawa. Ku zimpangi zame, nkumbu ame Ne Muanda Nsemi, mama vwidi mu luvila lwa Kinkumba, tata mu luvila lwa Kimpalanga, i dina mono i mwe kuma Mpalanga, bambuta ye bayaya, yenge kieno. Tata Nzambi a Mpungu wavambisa makanda ye zindinga. Makanda kanda dia bantu, yandi wavana ntoto miandi, ndinga andi, lusansu lwandi, ye kikulu kiandi. Ntoto, ntoto, ntoto bavana kwa kanda kanda dia bantu. Ntoto i ngudi eto, kansi zulu i se eto. Ntoto i ngudi eto, kadi madia mo matudianga, i mu ntoto matukanga, madezo mu ntoto, madioko mu ntoto, mampondo mu ntoto, wangila mu ntoto, madia mamonsono mu ntoto matukanga. Ntoto, batula diama, yenda vaikuswa, tekwa, ye buta mbongo zazingi zazingi. Mu ntoto mwena pétrole. Mu ntoto mwena wola. Mu ntoto mwena bisengwa bia mpila mu mpila. Se ntoto i mvwilu ya ntete ya kanda dia bantu. Vidisa ntoto ya bakulu baku, i vonza dia nene, yenda lwakila kanda dia bantu. Ntoto. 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 Ku Amerika, ku Mputu, ku Asie, ntoto uvwilu kwa leta ka wena ko. Ntoto ku États-Unis uvwilu kwa makanda ma bantu. Ku Belgique, ku France, ku Mputu, ntoto mivwilu kwa makanda ma bantu. Leta kakalanga ye ntoto ko. So, i mvwilu ya ntete ya kanda. Ntoto i mvwilu ya ntete ya kanda dia bukondolo. Nsi ka yena ko, kadi nsi i ntoto. Ye teka ntoto na bakulu beto kwa banzenza, i kukikota nsoki. Nani ndiona, nkia mfumu yoyo, uzolanga kanda diandi, enda ziona kwa nsi ntoto miau, ye vana yo kwa banzenza. Ntoto. Twavambisa makanda ye zindinga, beto ni twavewa ntoto wa Kongo dia Ntotila. Nsi ya nene, nsi ya kimvwama, nsi ya ntoko, nzenza za ntete zayiza, i Diego Cao, mu kinkama kia 15, 15e siècle, Diego Cao wayiza. Ni twatambula mu kiese ye mayangi, ni twavana maki, ni twavana mpungi za nzau, ni twalekela yo minu, i mpangi eto muntu wavangwa kwa Tata Nzambi a Mpungu. Kansi, kiula, kakotanga mu nkalu, yandi ukalanga ntete walemvuka. Yeko, ni bayantika tana nsi. Ni bayantika kanga bantu. Ni bayantika vonda bandombe. Bakongo babingi na bingi bakangwa, ye natwa mu kinkole ku Amerika. Basuba bandombe mfimbu. Bayoka mabata ye bantu, boki bantu bayantika nyonga, bantu bayantika dila, bantu bayantika sambila, bisambu bieno, manyongo meno, bidilu bieno, biazanguka ye tombuka mu mazulu. Tata Nzambi a Mpungu wawa bidilu bieno, kansi yandi kalendi kulumuka ko, zintumwa kasadilanga, ye zintumwa zayantika kwiza. Yaya Vita Kimpa wayiza, 1706. Wasala salu kiandi, Ngunga wayiza, 1921. Mbuta Kimbangu wayiza. Mboki Mbuta Philippe Mbumba. Mboki Mbuta Matayi Mwanda, 1933. Mbuta Matayi Mwanda, 1936. Mbuta Mpadi Makengo, 1950. Mbuta Nzeza Landu, wavanga ABAKO. Ka ABAKO za tandu kiaki ko. Ka ABAKO za munyato ko. Ka ABAKO zivambisanga Bakongo makambu mena zina kitantu ko. ABAKO ni kasala yandi ya yonzika Bakongo, ya sikimisa Bakongo, ya vutula lusansu lweto lwa kiandu kia nzitusu, ye mazimu nina, nkumbu a ABAKO yoyo, twalomba kimpwanza. Ni twabaka kio mu 60. Kimpwanza twabaka. Kisikulu mpasi, pitalu zikeke, makompani makeke. Kwe bobo, nsi yina ye zala kwa kimvwama, bisi nsi bafweti kwamuswa, bafweti nyonganga, bafweti fwanga nsatu. Mu nzila ya yonso imviokele, bantu beti kusadisina, mais fulu bia bionsono, babingi bau vo, nzala, nzala, nzala. Bwe bobo, si yazala kwa kimvwama, si yazala kwa mintoto mia lukutu, akulu beto bau vo, baleke babwaka nsuki, tumbu kwa bambuta. Bambuta ni banani? Bambuta ni mfumu zozo zikalanga ku Kinshasa. Mfumu zozo ziyalanga ku Kinshasa. Mfumu zozo zitananga kimvwama kia nsi. Zivondisanga mpangi zau. Zifutanga banzenza plus que bisi nsi. Mfumu zozo zo zitananga. Yandi twalomba kio, katoma kutulonguka, i katukangila dinu. I kazayika dio vo, tuna tangwa, bonso nzeza landi. Kasa-Vubu, Nkanza Daniel, yeno Mumba, ntu mia tangwa miomio, mia kula nsi yayi, mizolele nsi awu, mizolele bantu, ntu mio mia tangwa, vo mia yala nsi yayi, nsi si yatoma, nsi si yatemoka, ye bawu bakitula yo nzo badila, si babaka mfwilu. Ni bazenga dio, mu vonisa Lumumba, mu vonisa Kasa-Vubu, mu vonisa Nzeza Landu, ye vonisa Mbuta Nkanza. Mboki bavana minkele kwa bawu bena manzaki ma sika mpangi zawu, kwa bawu batananga kimvwama, kwa bawu bakondolo nkenda mu bawu. Ya bio. Unu kiaki, nsi yena va ntoto, ki tuzolele, bisi nsi, tubavaneno mfutu wa biza, kidi vo badia, bayukuta, bakisadisa, bavwika bakento bawu ye bana bawu, vo bia nsadila biena, vo mfutu wena wa biza, bawu si basala salu kia biza. Vo basoda, tanga bakutananga, tumbu bavunza luyalu, kadi ntangu zazingi, ka bafutwanga bambote ko, i mu diodio, ngieti lomba, Monsieur le Président du Parlement, twasa interpeller gouvernement, kidi vo katomisa salaire za basoda, katomisa salaire za ba policiers, za bantu ba ANR, za ba fonctionnaires, kidi vo batomisa salu kiawu. Nzolele vo zi tracasseries, kuna kuyatukidi, zamanisa, zamanisa, zamanisa. Alors, si babokila ministre de l'Intérieur, si banzayisa vo basoda beti kwamisanga bantu madimba ma nsi. Tumbu kwa ngeye ministre de l'Intérieur, parce que vous payez très mal vos militaires. Les militaires sont très mal payés. Les soldats sont très mal payés. Bwe bena sadila salu kia mfunu. Luyalu, bila mane kutakana, mu tomisa mfutu wawu, mu tomisa mfutu wa ba fonctionnaires, mu tungisa ma compagnie, mu vana bisalu kwa babonsono, kidi vo muntu muntu kavukilanga mu mfutu kabakanga. Vo luyalu ka lutomese ko motion de censure, luyalu lukwisulu, e bavoter Premier ministre ya nkaka. Kiokio i salu kia député, nzonzi ya kanda dia bantu. Luzipangi zame. Nzambi mosi na kuzayisa. Ku Kinshasa, kwakala mbuta yimosi wakwela nkento andi. Wabuta mwana mosi, longo luvwalangane, longo lufwidi, mangudi vutukisi ku kanda diandi. Ni kasisa mwana wa mvu 6 ku nzo se diandi. Se diodio, i kakwela nkento wa mpa. Nkento bu kabaka vumu, yandi kasola nkutu ko vo mwana wowo kasikila ku nzo yoyo. Yandi vo, se yandi kaka ku mbufa, se yamfwisanga nsatu, nate kanatina mu nzo yayi, e kwenda kwayenda ngudi andi. Mwana, kwa yandi kafwa nsatu. Bana kima kwa mwana ko. Kwa mene lamba madia, kwa mana dia, lumbu di male ma bakala diandi, kavana kima kwa mwana ko. Bakala diandi, mu 15 heures, kakele vutukizanga ku nzo, yandi wavwa voiture, mangudi kana mona vo, bakala diandi wakala kufi mu vutukisa, kana sotu na nlembo, mu sumbu kia madia ma kalembe, kusidi mafuta mu bikoba bia mwana. Vongele nzalu ye sumpu, sotone mu bimbuti, 15 heures kana mona mvururu voiture yizi ya bakala diandi, vongele kitambala, yandi kusuna mafuta mu bikoba, e kamba kwa bakala diandi vo, longa lwa nene lwa madia imvenenge. Tuka meni hampa kata madia, madia mputu meni sampa, nate mu mabundi, i mamo nge katulanga mafuta. Kiongolo buna mwana kadidingi kwandi ko. Mafuta mu bikoba, kansi mu vumu nsatu. Luzi mpangi zame, mpasi zeno ntama zatuka. Ka lwakele monanga bantu ko, bakele kunatinanga madezo. Nguba, bimbundi, e babionsono beti nata bwabu. Mpasi zeno ntama zatuka, 1000 francs, 2000 francs, ka bakele kuluvananga zo ko. Unu kiaki, unu kiaki, ni tricot beti kunatina, ni 1000 francs beti kunatina, ni madezo, ni maza, ni nzaziki, bio babionsono, i mafuta beti kulukusa mu bikoba, kidi kwa tuka bavana kimfumu, ye mbazi mbazi, si baluteka nima. Tuzeye, tulobanga mu bizi, nki tusanga. Mwadi, ongo, i ndiku. Ndiku ku mbazi, mambisi, kana mona mwadi, yandi vo kiese beni, i mono bafwidi kiadi, i mono bazolele dikila. Kana mina ndiku yoyo, kuna benda nsinga, ndobo yinkaka mene valaka. Papakata, papakata, na mbisi kana kukilenda ko, sukumandi mu nzungu, mwena mafuta, mwena sabola, mwena sumpu kia ntoko, ye basi na muvumu, kio. Bibedi kuluvana bwabu, ndiku kwandi. Lwamana vuna kana kweno, si lwakoka mandobo, ye mvu mitanu diaka, luna mona mpasi. Bu twakutakana, twazenga dio, mu sola muntu mosi. Kala waku, kuna kudilanga mvutu, kuna kuzonzilanga, kuna kutaninanga. Bwabu mpasi ziseki mosi. Bwabu ke mbidi vo, nki tuzolele, twatatamana yambula kimfumu kwa bawu batananga nsi, evo twatomba mu bobo batuzeyi, mu bobo batuna kimbangi kia biza, keti nani fweni mu twadisa. Mpeve ya bwimi, mpeve ya lukokoto, kadi solwa basolwa. Ubakatula mbuta Nzila Landu, mbuta Kasa-Vubu Daniel Nkanza, nzenza ni kazenga dio vo, Nkongo uzolanga kanda diandi, kalendi ve wa kimfumu ko. Umosi, umosi mu bawu waluta, ngatu mu diambu dia bakala diandi, ngatu mu diambu dia nza yani, mais babingi banwaninanga dikanda, bakakulwa mu baka kimfumu. Mboki, bu bamona vo ngiatikidi sonika, mu bangisa mandangi, mu nwanina mambote ma kanda dia Kongo, mu tombela mambote ma Kongo ya Kati, ni bakutakana. Bawu vo, yandi sonika ye sonika, yandi bangisa ye bangisa, yandi tumbudila ye tumbudila bialu, ngatu bu kena fonctionnaire ya l'État, ka kafutwanga wa mbote ko, tumongeno, tukoteno mu luyalu, ministre de la Culture, twasimbisa mu patas, ngatu si kayambula mu vovilanga misamu miomio, kadi yandi mpe yantikidi dia. Bau vo, kota mu luyalu wadia, yambula nsamu miomio miadilanga bantu mfutu, mia bakamba vo, mono tumbwa yatumbwa, mu zonzila kanda, mu nwanina kanda, e dila mfutu. Vo luzolele vo yakota mu luyalu, ye kubadilanga mfutu, buna si yakota, kansi kota mu luyalu, ye kubateka nima, si yakisumuna, si yakisumuna, kadi mono piekwa yapiekwa kwa bakulu ba Bundu dia Kongo. Transition yakala lukufi. Transition yakala lukufi. Transition yakala lukufi. I bazayisa vo, vo una tambulila, una badilanga bantu babo mfutu. Twakuvana poste ya vice-président. Yakamba vo, ngina wakubama mu kituka vice-président, ke tata Matani na nkambu. Kwa muna dio bonso bobo, bau vo, muntu wau, ntu ngolo kena. Ka tuna kumulenda ko. Ni bavanga Conseil de sécurité. Mu bazi mvonda. We ku Kinshasa ku nzo ami izingilanga en face ya nzo yoyo, mimvondi. Ku lubakala mu nzo, mimvondi. Ku lumoso, mimvondi. 2 heures du matin, zi Pajero, mingele, ndaba ngwe ya ngoyo, ndaba ngwe ya ngoyo, ndaba ngwe ya ngoyo. 3 heures du matin, nkento ame kana katula rideau, yandi vo: Mbuta, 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 Pajero yizidi, basoda, mingele mina yau. Leka kwa ku mama. Mono ka ngina yau diambu ko. Bayamba kwandi koko. Bayamba kwandi. Kadi mono i mfumu ntoto ku Kongo. Teka tatatamana, teka tatatamana, kimoko. Mingimbili miami bayimbila vunga, duda nki, mfumu ntoto.